Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Suasana sederhana namun khidmat terlihat di wajah peserta didik SD Negeri Kelayan Selatan 1 Banjarmasin nang dengan penuh semangat menyantap menu makanan makan bergizi gratis setelah melaksanakan kegiatan Jumat Takwa di halaman sekolah di Jalan Tembus Mantuil, Gang Sartika, Banjarmasin Selatan. Dalam momen tersebut terlihat Kabid Pembina SD Dinas Pendidikan Banjarmasin bersama kepala sekolah berkesempatan duduk di tengah-tengah peserta didik sambil makan bersama. Suasana sederhana namun khidmat terlihat di wajah peserta didik SD Negeri Kelayan Selatan 1 Banjarmasin nang dengan penuh semangat menyantap menu makanan makan bergizi gratis setelah melaksanakan kegiatan Jumat Takwa di halaman sekolah di Jalan Tembus Mantuil, Gang Sartika, Banjarmasin Selatan, baisukan Jumat 7 November 2025. Dalam momen tersebut terlihat Kabid Pembina SD Dinas Pendidikan Banjarmasin Ibnul Qayyim bersama kepala sekolah berkesempatan duduk di tengah-tengah peserta didik sambil makan bersama. Kabid Pembina SD Dinas Pendidikan Banjarmasin Ibnul Qayyim wetakoni Prima TV memadahakan, kunjungan ke salah satu satuan pendidikan yang terletak di kawasan padat penduduk ini untuk memantau langsung jalannya pelaksanaan program makan bergizi gratis. Ibnul Qayyim jua menyoroti menu makanan nang dibagikan dari SPBG Asparagus Kelayan Selatan ke peserta didik kurang sempurna wan perlu dilakukan peningkatan kualitas menu makanan. Lantaran menunya hanya berisi nasi, ada lauk hintalu ayam, sayuran, wan buah. Sedangkan susu formula nang biasanya menjadi pelengkap vitamin wan gizi anak justru kadada. Ibnul Qayyim berharap penyajian menu makanan dari bubuhan penjamah makanan nang didistribusikan kepada warga harus sesuai dengan nilai gizi nang baik, kehigienisan, keamanan, wan kenyamanan makanan jua menjadi poin utama menu MBG bagi kekanakan sekolah. Mengunjungi SD Kelayan Selatan 1 terkait masalah MBG. Jadi kami memantau langsung terkait makanan yang disediakan di sekolah ini, dan alhamdulillah kita lihat tadi bahwa menu yang disajikan representatif dari penyedia SPBG. Mudah-mudahan menu ini bisa ditingkatkan lagi dan mudah-mudahan untuk anak-anak kita menyukai, dan tadi kami lihat lumayan makannya lumayan lahap. Nah. Berarti masukannya tadi agar lebih ditingkatkan lagi menunya itu, Pak? Menunya. Bervariatif, Pak, lah. Jangan, ya, variatif supaya lebih menggugah selera anak-anak kita. Kepala SD Negeri Kelayan Selatan 1 Banjarmasin, Marta Rizky, memadahakan sekolahnya mendapatkan program MBG sudah berjalan selawas 2 bulanan ini. Menu makanan yang disajikan diharapkan bisa lebih kreatif wan dikatujui kekanakan ke depannya. Bagi kami di SDN Kelayan Selatan 1 ini, untuk MBG ini sangat membantu bagi anak-anak yang, karena di sini dari menengah ke bawah. Menengah ke bawah. Jadi hanya sebagian aja yang mungkin anak-anak selera makannya beda dengan MBG. Inggih. Tidak selera, sebagian aja tapi. Inggih. Bu, kalau melihat dari menunya, perlukah ditingkatkan lagi mungkin masakannya atau apanya gitu, nah, Bu? Di awal-awal itu menunya tuh mau, ini sudah ada peningkatan bagi menurut ulun. Inggih. Karena ada testernya kan sebelumnya, jadi sudah mulai ada peningkatan dan semoga nanti lebih meningkat lagi. Dari awal ini sudah mulai bagus, lumayan lah meningkat. Ini sudah berapa bulan berjalan, Bu, MBG wadah pian, Ibu? Kurang lebih 2 bulan. Alhamdulillah kami di sini datangnya pun hangat. Jadi untuk masalah bau dan nggak ada ya? Tereduksi atau basi itu nggak ada. Tidak ada.